meletup bunyi bedil nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap munyi sengayan nama ti engkebap bunyi sempidan. Nama tararauh munyi kijang, nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya. Datai ngemai berita badas, sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Ya, tapi menyadi sema tu baru kitai ba genteran jerita tuai kitai, iya nya ba jerita Balang Balai Nyabong. Lama aku udah ngeleka kita ba tusun kedua, lalu lemai tu kitai betemu ba tusun ketiga jerita Balang Balai Nyabong tu kujung ke agi. Nya alai menyadi ba genteran kedua, dia da ku ngeleka kita empelama ba senentang Balang ke pulai ngemedung ari Panggau Libau lalu iya bisi ngemai Duku ilang sebilah, geguluk sebilah enggau tawak penuntung. Nya meh tawak ke ulih dikena ngangau ke orang Panggau Libau enti maya tudah balang bisi ngereja pengawa kenu ku jerita. Nya alai semua keresa ke dibai balang ngemedung ke Panggau Libau endang agi bisi disimpan ditaruh bala iya empu ke ngibun bilik asal sida iya Ba rumah Jarup di Nanga Sepadi, Ketibas Song, Kapit nyentuk ke diatu. Laban tuai rumah Jarup tu meh orang ke endang ngibun bilik besai Balang munya. Iya nampung sida ex tuai rumah Engkabang, ex tuai rumah Ladi enggau Manang Jerangku ke mayuh ngibun keresa, reta tengkira, duku, ilang, nyabur, semua mega utai ke bekait Enggau pengidup niang Balang Balai Nyabong nyentuk ke sehari tu. Nya alai menyadi kitai agi nyambung ba genteran ketiga tu. Sekumbang ke diau di emperan besai seberai nanga ririk, dia da Balang bisi ninggalka sekeda sekeda kelai menyadi. Kenu ku orang ke retanya lebuh ke nasat jerita tu, kelai ke ditinggalka Balang iya nya bisi nanam bawang sepun Ba teluk Kerangan Pulai ari dalam Batang Ketibas, kendang enda jauh ari pasar Song ke diatu kenu ku jerita. Nyadi penyelai embawang tu menya, enti sema buah iya labuh ninggang ai Ketibas, buah iya melepu, tang enti sema buah iya ninggang tanah lalu udah nya bebelat ke ai Ketibas, buah iya deka tengelam. Nya. Nya utai ke nyelai menyadi. Enda tau ninggang tanah dulu. Enti iya ninggang tanah bebelat sigi tenggelam. Tang enti iya ninggang ai, iya sigi melepu. Buah embawang tanam balang tu tau diempa. Tang diatu embawang tu udah nadai agi. Laban pun embawang tu udah mati tuai. Kenu ku padah ke orang ke menua nya. Nya alai ngarap ke orang ke ngempu menua tu menyadi bisi ninga jerita kertusi aku tu engka sida tau nyidi palan endur tudah balang tu munya nanam pun bawang tu. Nya alai nitih ke jerita ke pansik penulis tu mega iya nya Junior anak Chuat begulai enggau Nalong anak Buda. Embawang ba teluk kerangan pulai ari nya ukai embawang tanam balang. Bisi pansik munyi nya menyadi. Tang ka embawang tanam bansa Kayan kenu ku sida mega. Ke bejaku madah agai seduai iya. Kenang nguan menua Batang Ketibas tu munya laban bawang nya sigi udah besai. Lebuh keterubah ditemu sida Balang. Nya alai cherita tudah Balang ke temu ke embawang tepang igum munyi tu menyadi. Nyadi sekali bala sida Balang tu tadi merau sida iya. Mansa kerangan pulai ari Kendang enda jauh ari Nanga Ketibas nya tadi. Dia da tudah Balang meda embawang sekayu. Kedi tebing kerangan pulai ari nya benung lebat amat bebuah maya nya menyadi kenu ku jerita. Dia iya lalu nanya siku ari nembiak iya ke benama Igum ke enggau iya merau nya. Apu Igum, kati ku enggau embawang nya nih? Sayau amat buah embawang nya ila enti enda diempa laban temayuh amat buah embawang nya ke ninggang ai nyu bekelepu. Pia ku tudah Balang. Nya menyaut tudah Igum tadi lebuh Balang ke nanya ai ke munyi nya. Nama ditusahka nya Balang? Buah ke labuh ninggang ai nya deka melepu nya. Semina buah ke ninggang tanah nya aja ke bebelat ke ai lalu tenggelam. Anang irau ke enda dempa laban iya ulih dipeda orang bukai ti maya buah embawang nya melepu. Pia ku timbal tudah Igum. Nya sepengudah nya kenu ku jerita, buah embawang tu amat munyi ku jaku Igum. Ketegal nya meh embawang nya lalu dikumbai orang embawang tepang Igum. Lalu ukai embawang tanam balang baka ke suah ditampung kitai ke ngelama tu kenu ku jerita. Ketegal ke udah ditepang jaku Igum ke munyi nya sigi dempa. Laban buah nya melepu lebuh maya ke ninggang ai tang ti ninggang tanah enda nya bebelat iya deka tenggelam enda dempa. Nya meh ke sebut orang embawang ti udah tepang iya. Kenya ku jerita menyadi ba sibil pengingat tu tadi bisi dua nya. Siti dikumbai orang ditanam tudah balang. Nyadi siti madah ke utai nya ditemu sida asai igum lebuh ke merau. Nya alai menyadi pelaba aku semua kitai ke bansa Dayak bansa Iban tu ngelala menyadi nama utai kumbai membawang neh. Enda ibuh aku nerang ke bendar utai ke disebut buah membawang tu. Nya alai kenu ku jerita mega ba genteran jerita tuai kitai ngelimpang enda lama menyadi ba tembawai bejuah mega munya endang segi bisi membawang ditaram. Orang lebuh kitai ke beserara enggau orang da tampun juah dia munya menyadi. Embawang ke ditanam ba entara bilik sida buntak enggau bilik sida keling di tembawai bejuah suba ketukah kitai iban ke beserara enggau orang Panggau. Bisi jerita nya menyadi kala ku mansa nya. Tau giga kita jerita tuai ke bukai ngekai kair ba channel aku tu menyadi. Nya alai agi ngenang ba genteran jerita sida Balang tu tadi. Nyadi ba tembawai sida Balang empu di Nanga Ririk bisi mega madah ke Balang bisi nanam tubu sepun. Nyadi penyelai tubu tu iya nya enti iya dipantap deka bedarah lalu bisi orang mati di menua nya kenu ku jerita. Enti iya dipantap iya bedarah menyadi ku reti nya tadi nanta mirah Mansau utai ke pansut ari batang tubu nya tadi, reti nya tadi sigi bisi ka mati orang ba menua nya. Nyadi tu ditampung seduai penulis tadi ari Mister Stanley Ngelambong tu. Ke padah ke Mister Stanley Ngelambong ngagai seduai diku penulis tu ngagai Juni Chuat enggau Nalong Anak Buda. Nyadi tubu tu mali dempa kenu ku jerita. Enda tau dempa, orang ba menua nya mega enda makai nya. Nyentuk ke sehari tu, nadai orang ka berani makai tubu ke ditanam tudah balang. Nya pekenyau pengelama ke diau ba Nanga Ririk, dia da rumah panjai sida balang tu kenu ku jerita bisi dikayau bala munsuh. Enda ibuh ku nyebut bansa menyadi au, enggai kena nyamai ati, enggai ke nyima ati bansa bukai. Nya alai sebedau aku kenusi tu ku nang napis dulu. Minta ampun ku ngagai bala kita, tang ti kita bisi ngembuan bup gempung jerita tuai bansa Iban ke dikeluarka ari Pegari Iban Production, baru kita nemu utai ke ditulis nya dia endang segi penuh. Tang ke tusi aku tu ke didinga bala bala mayuh, aku enda nyebut nya. Aku minta ampun sekali agi ba entang nya menyadi. Enggai nyebut bansa, enggai nyebut nama utai ke ngena ngenyamaika ati. Nya alai bala munsuh tu kenu jerita ke betuai ke Taman Tanduk bisi nyerang numbang ke menua ngalah ke rumah panjai sida Balang. Kebuah da tuai munsuh tu ke munyi nya disebut sida Taman Tanduk laban bisi tanduk ba kening ku orang pengingat sida ketuai sepemaut semanjai tanduk ba kening tuai munsuh ke benama Taman Tanduk nya. Nya meh bala taman tanduk tu ngalah ke rumah Balang. Pungka lelaki sida serumah maya nya endang nadai di rumah laban sida ke sampal ngabang gawai ngagai rumah Ubong tauka Unchat di Melipis dalam Batang Kenawit kena pegai Batang Rajang ke diatu menyadi. Nya ngabang gawai bala sida Balang maya nya orang ke pungka-pungka lelaki orang kering orang ke berani. Tang seninjak bendar maya nya. Lebuh rumah sida ke baru betengan ditunu bala Taman Tanduk. Tudah charang datai di rumah? Kenu ku jerita. Iya ke dulu nya tadi dulu datai endang tedulu pulai ari orang bukai. Peda iya asap ada ngenjing chelum. Huh. Alah asap ra kenunu umai rimba kenu ku jerita mai nya lembau nyebut menyadi ti umai orang kelia ukai enda besai. Huh. Nya meh tudah charang lalu ngerumban tama ke bilik sida iya empu ngambi rajut pengaruh enggau reta tengkira ke dibai balang ari Panggau Libau. Nadai utai bukai dikerunding ke meh nya. Laban api empai nyerarai bangat panjai. Niti rumah panjai sa balang meh nya menyadi. Nya alai sempat charang tu bambi ke semua utai nya. Nyadi kenu ke padah orang, laban charang tu mega ngembuan penemu ke bisa. Enda iya, enda dipeda orang bukai, enda dipeda munsuh. Nadai siku tepeda ke charang. Engka nya penemu iya endang segi menyuka aku tadi bisa mega menyadi tang maya nya bala munsuh endang tak kiruh nya berangkut ka perepasan diri empu utai ke dambi kena bepinta nyenchuri muku reti nya tadi. Laban orang nya benung kiruh neh gaga kereta ke dambi ari menua rumah panjai sida balang. Nya meh sida enda enda merati ke orang ke bisi. Nya meh nyadi. Udah nya Charang lalu ngerumban madah ka sida Balang endang tak benung ngabang di Melipis rambau nya. Bisi kita ninga ba tusun ke satu tusun ke dua menyadi. Charang tu endang segi anak Kemping Padi mega ari Panggau Libau. Kendang udah disumpah apai iya Kemping Padi sigi pengibun Balang mega. Duai segi enda dasuh beserara. Nya alai charang nya ulih ngambi semua rajut semua keresa kayau pengaruh gembar tubuh enggi balang meh nya menyadi nasit amat laban endang udah agih iya. Nya. Nya mih iya lalu mupuk ngelawa menua sida balang ke menua ngabang nya kenu ku jerita. Ninga nya munyi nya enda nya munyi begau. Bala sida serumah ke ngabang pungka lelaki nya tadi dah mulai ke diri empu ke rumah panjai. Nya meh datai balang de nanga ririk. Bala munsuh tudah ngerari ke diri empu menyadi. Nya meh rumah sida balang endang tak nadai dipeda agi nya. Semina bara api, kayu unggun semua nya aja ke agi dipeda retung. Tiang aja ke agi bekechuit tinggal bekedegi dipeda. No. Reta semua nadai agi. Tu meh utai keretapi balang keterubah chukup merinsa dalam pengidup iya menyadi. Endang ngasuh iya pedis amat ati. Nya meh, bisi mega pansik ke siti agi. Ke ditulis niang Benedict Sandin madah ke rumah sida balang maya nya ukai diserang munsuh iya ke endang betuai ke Taman Tanduk. Tang diserang bansa bukai ke nadai kait enggau bansa orang ke disebut nyerang nya tadi. Diseruri aku tatu menyadi aku enggai nyebut nya. Enda entu nyamai disebut menyuka aku laban aku ngena penemu tengah hari. Tak munsuh men sebut aku. Ti kita ka nemu munyi ku aku tadi beli bup tu. Tau kontak tau giga mega ba Facebook Mister Juni Anak Chuat. Engka icha sida agi bisi ngembuan bup tu menyadi. Gempung jerita tuai edition dua tanya ga iya. Nya pedis amat ati tudah Balang laban ke ditunu munsuh baka nya. Nya meh tudah Balang lalu mai bala iya bebalas. Ketegal ke udah karam di darat angus rumah panjai sida ditunu munsuh. Balang enggau bala iya tu tadi ke ka bebalas lalu ngili Batang Ketibas udah nya ngulu Batang Rajang sereta tama ke Batang Balih nyentuk ke Nanga Merama iya nya seberai Sekula Kebangsaan Nanga Sempili tauka ari ulu Nanga Pulang ke diatu menyadi. Pu jauh amat sedai merau. Semua menua enggau rumah munsuh ke bisi kena pansa balang ke ke ka bebalas nya endang deh sidi sida memagang. Nadai ke tinggal. Degasak sida memagang. Nadai enda anchur. Beserang bala balang laban ke udah pedis ati menyadi. Ketegal orang ke mungkal nanjal iya dulu. Endang sigi amat dalam ensera dalam jerita tuai mega peturun orang Panggau Libau tu menyadi enda tau dipungkal dulu enda tau dikachau. Ti dikachau ti dipungkal aaa ngadang negasak sida iya. Nya utai ke nyadi ba Balang tu menyadi. Laban Balang tu endang anak kemping padi menyadi tuai sida Keling parai lulus munyi ku aku ke dulu agi ne ari tu. Nya alai menyadi meda Balang ke ngereja ke bala semua munsuh bebalas nya tadi bisi orang enda puas ati ke iya. Tang mengai nyadi disebut utai ke enda puas ati nya menyadi laban Balang mega bebalas ke utai ke enda dipuas ke ati ke iya mega. Dia da Balang tu tadi kenu ku jerita deka munuh tuai ke deka uhh ke narit bala nya tadi ke nyerang numbang ke rumah panjai sida iya. Nya alai dia da Balang ke besatup enggau tuai orang ke narit kayau tadi matak kayau ngagai menua iya, iya lalu besatup enggau Taman Tanduk empu ba Pulau Batu Banchak di Nanga Pila ari ulu Wong Pelagus dalam Batang Rajang menyadi. Nya meh kenu ku jerita. Tudah bala munsuh amat nyu baka ke beribun ubai sida ai berebut deka munuh Balang. Laban maya nya menjadi Balang endang tesiku iya aja mansang ngagai tekang bala munsuh. Nya nya utai ke nyadi. Iya udah mekat bala iya empu. Anang ngachau pia deka jaku. Ka sida iya empai nemu sapa aku. La ke sida iya meda. La ke sida iya meratika. Laban nya utai dipinta sida iya. Pia ke tudah Balang. Nyadi bala iya bukai menyadi endang enda nyakal. Nya meh kenu ku jerita nitihka pengingat orang tuai nitihka pansik bup tu mega. Lebuh maya Balang ke mansang siku aja ngagai tekang bala munsuh ke dia. Nya meh orang nya terpepepat Balang memagang. Nadai siku ulih rari. Enda bepadah ke nyawa. Bala munsuh nya digasak ke tudah Balang. Nya memeda ke bekenya. Nang ta bala manuk sabang uhh sabung taman tanduk tu tadi ke udah tasah amat digasak ke tudah Balang. Enda liat tudah taman tanduk tadi lalu merejuk iya. Merejuk tudah tadi lalu madah, Ngadang kita. Anang enda ngadang. Balang nya ukai mensia nya enda ulih laban kita sengapa. Aku ngelaban iya. Pia ku Taman Tanduk madah ngagai bala bukai nya ke dipeda iya siku tumbang. Nya dipepat Balang mega. Nyunda liat ati tudah tuai nya tadi. Nya utai ke nyadi menyadi mayuh bala munsuh tu mati meh nya digasak tudah Balang. Dia dia lalu nanam diri minta tubuk tumbuk tudah Balang minta bukut minta pantap tudah Balang meh nya kenu ku jerita. Laban Taman Tanduk tu mega berantu endang ngembuan penemu ke tinggi mega. Nya pama ga Taman Tanduk tu menyadi. Ba iya betanduk ai ba pala semaut manjai tanduk ba pala menyadi. Ukai jarang ku tenda kala meda mensia ke bekenya. Ninga ke munyi nya tudah taman tanduk ke minta tumbuk minta pantap minta bukut minta sipak iya dulu. Enggai tudah balang menyadi. Laban iya enggai ke tulah. Pia mega meh nya iya ingat ke pesan ibu iya kumang menyadi. Enda tau dulu balang. Enggai ke nya chara orang nguji penuai bulu kitai. Pia ke tudah Kumang maya nya madah ngagai Balang nitih ke tusi bala peturun iya menyadi. Huh. Sigi amat enda patut Balang tu enda madah ngagai bala peturun iya nama utai ke misi, nama utai ke ditemu iya. Peda Balang Taman Tanduk tu tadi endang sigi besai ah, kering. Tinggi mega menyadi. Nya ke kenangi ka. Meda Balang enggai numbuk iya dulu. Dia ditaman tanduk lalu matak sangkuh iya ke bulih mesai daun pingan muda kenu ku cherita. Nemu kita daun pingan menyadi? Huh. Ba menua kami mayuh buah pingan. Besai daun nya. Ti udah chukup tuai daun menyadi, ha. Nang tak tak munyi ku orang pepirang cuklat lain gamal daun nya. Sangkuh nya lalu dasur kia ngagai dada balang kenu ku jerita. Umbah iya mesai mata sangkuh nya ba mesai daun pingan. Ha. Deka sema ke nya menyadi. Detat ke balang aja meh nya rejang sangkuh taman tanduk nya. Laban nitih ke pesan Kumang ti madah engka orang nya deka nguji meda penuai bulu iya. Nya alai dipadah ke orang ba pansik tu semina ngembul mimit aja bungai tusu balang alai enteran sangkuh taman tanduk nya pelalu patah nyadi. Apo. Anang keka terunjam ba tubuh balang. No. Isi balang enda puri digasak ke ujung sangkuh nya kenu ku jerita. Bendar balang ngetat kediri empu pelaba aku. Tak labai sigi berantu. No, nadai disangka tadal patah sangkuh nya tadi kenu ku jerita. Nya meh balang ke enda ke kebun tadi nanam diri empu endang enta baka tunggul. Nadai tenda ngeliat nyana orang panggau menyadi anak kemping padi endang enta orang sebayan. Amat setengah antu setengah mensia metudah balang tu kenu ku jerita. Nadai mensia baruh hari tu ke agi ke diatu baka balang tu. Sigi berantu. Nya baru amat anak orang Panggau. Nya memeda ke baka nya menyadi sangkuh balang ukai sangkuh tudah taman tanduk ke patah tu kenu ku jerita nadai bemunyi taman tanduk. Meda utai nya ke nyadi. Berai kitai. Orang ke bukai ke merati mega bekenya nadai bemunyi siku. Bala taman tanduk, bala balang mega nadai bemunyi. Meda utai ke nyadi. Sama bela enda ngesap mata sida iya. Bediri degi. Meda tudah balang ke ngetat ke diri empu. Udah tumbuk tudah taman tanduk tadi ngena sangkuh iya empa iya pemesai nya menyadi pu. Ti kitai nadai berani. Nya meh sepengudah nya meda diri empu kenda ulih ngelaban tudah balang. Balang enda ke kebun nya tadi ke nanam diri baka tunggul nya baru taman tanduk nyurut ke diri empu ke belakang mimit. Dalam ati iya, berantu anak ira tu pia ku jaku. Nya memeda tudah taman tanduk bisi nyurut kediri empu mimit menyadi. Dia balang lalu nyapai mega sangkuh iya empu. Ada dijapai sangkuh nadai mayuh jaku tudah balang. Engkai ngasai ke orang nya udah mungkan nanjal iya dulu mega pia. Nya mesangkuh nya tadi tadai lalu terejang. Kaya ngagai tudah taman tanduk. Nama agi deh menyadi. Sangkuh balang kena dada taman tanduk. Peda tadal ngerasuk rembus ke belakang kin ke. Nadai disangka meh nya menyadi. No. Ah dah. Nya alai naka tu aja kenang ku menyadi. Laban misi kitai ka datai nganti kitai deh betemu baru ba sambung ke empat genteran jerita Balang Balai Nyabong tu. Panjai tu menyadi. Tang aku endang sigi ngenang iya laban ku nemu mayuh bala rindu ke tu. Nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.